Sono un gato Che, il mercato? Il mercato, il mercato S Sciences E' un mercato Oddio Chi è il mercato? fuori al mei io stai rubendo voi risting bani ti stai rubendo rotin gai mi che UHO che stai rubendo? che guarda? sei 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 ciao ci sono Ah, dai da te vedi la sitza. Ce fauna me si intampa? 1-0 per io. Tu non stai aicca, dai tu. Il urmatore, aviccuno. Te omori javra. l'allemucho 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 c��i l'allemucho l'allemucho E' da' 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 Oh, con dracu' te dan si zippo Prende la intamplare? Ah, stai facendo da' maggiore Sò muori Argo da prost Sò muori semplice Sò muori semplice Sò muori Cosa muori e tu? Sei pazient Sò muori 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 Prost ești de puț bădami Sò muori Sò muori Nu pa ful, asa muori Ceeeee Cu dracu Ce dracu Vin din spate Ce a inghesat și ea pa nu e in aer Cu dracu nu e ce Mă, au prins zombie Sò muori Fucut nici ce nu inghesi, mă, nu e cunistă Nu lumea de prost Băi prost Băi prost, vă elimini acum e muzea Așa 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 Two damage, one to go Nu, bă, bă Bună Tot cea, bă Ce prost ești Ce prost ești? Mă, șapă, te mănâncă cu om de prostule Ha, ce plan a ta Ha Ce mai? Nu Ce mai? Băi, nu vezi că am putut un civili Foftule Îți dracu că sunt alien traere I-am gurea Man in black, că am fost Ha, ha Sunt faptul bugea pula Bă, bă, cât ăla? Dirty fighter Dirty fighter Lopte cu pământ ca muia Pecate ăla Bă, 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 bă Bă, bă, bă Bă, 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 bă Bă, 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 bă Bă Bă, bă, bă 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 Dumnezeu éduele Bă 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 Nu mișcă la European 4, mai tu No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Asi a moro fra elizio Oh no, ce mi ha dato Stai te lo aiutam Sa mori Toate, proapte esti am zis Asi a mora noi Pai, da de ce nu poti s-a fac? Da, zici ca trece pe un alien Bac, pe pula Ia-l dreptul te lasi Pai trec atacurile pe mine, cum? E nici fantomul, proapte Nu, asta am vrut sa zic Zici ca dau pe nimic? Ii pare grepe O, ti-am dat o vreme O, treaba, ca zici ca dai in guma O, ti-am dat o vreme Ii pare grepe Ii sarei tra buni Ii parei trecati Un'argo da Quig, braile, squig Umea Chuma puu Sì, hai scelto il giamato! Le bade. Ma lo farà il giusto! Tram, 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 tram! Lui, esport mare! Tram. Lui, esport! Lui, esport! Pah! Cosa che c'è stato in pizia? Che cosa è stato? davvero? Cielo raggi. Non mi rimane anche un gioco. Assoggete! Assoggete! Non ti farò trovo a fare, va dire? Assoggete! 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 Sì! Sì! Sono a morire prosto! Ci raci up a pulii! Ah! Mi se è riferibile! Sì! Mori ma prosto! Capacele pulii! Capacele puli! Tò o com' ho dato in sexo! aiutati i'ma cotto orviu tatu lui te o orvi iaditi e me e buona te prost maia te am scacat bai iaditi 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 a vizi te Cosa mori? Cosa mori? Cosa mori? Cosa mori? Pa pule! E' prosto Doamne, ce mi stai giocare Cosa mori? Cosa mori? Cosa mori? Cosa mori? Cosa mori? Doamne, che boi sono! Cosa? Cosa mori? Cosa mori? Cosa mori? Sone accesa! Ma hai andai He crunchy Di Il caldo Cicccino Se un cuneo e manipula Unincangono Unico S- Habitato Che è gross? Che è trigione! Un gondo infectus. E' un caos moro, braio. Cosa è? Cosa è? Cosa è? Cosa è? Cosa è? Cosa è? Ahahaha! Cosa è? Do-a zice gross! Ahahha. Ahahha. Cosa è gross? Cosa è gross? Cosa è gross? Cosa è gross? È intelligent o? È un culo. È un culo. È un culo. Ah, ha, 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 lasci! Cosa è? Mi da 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 ce muesti anethica farlo peste ceava come face Poi si ceva! Poi si ceva! Puff! Bocante muta! Non, non mi ha dato il ross. Tata! Ma cule, astea, va ridere sotto il ross. Ma brinca sotto il ross. Ma brinca sotto il ross. Oh, da! Ma oraș! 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 Poi si avea de tu capăt, mă, bă, mâni! Ma oraș! Nobody can stand in my way! Ma oraș! Iar am dat pe lângă. Puff! y situa! Tesi trecam, culoba! Me zbor, fraierul. Au joc, dat! Hehehe.. Au joc, d crossing! Ce este? Voi sa mor, ze.. M'am dus la burra Nu mò ti dau capace fra ieri Ha ha Oss Hai da burra E dracu da burra C'o mori C'o mori Capace Am avut capace Si alarg asa frumos ajezi de a un atac Dar nu e asta poros si tu prea de un atac Ce poros Oh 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 I don't know who's the command Don't be kidding What's he doing? It's not a nooooooo Nooo World